Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an lang kreol morisien. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite azordi. Vale Pito dekrete zone rouz depi zordi apremidi, desizion ki finn pran par High Level Committee swit a trwa ka ki finn anrezistre yer e azordi napa finn anrezistre nouvo ka COVID-19. 35em Konsey de minis de la Commission de l'Océan Indien finn fer zedi 20 me par viziokonferans e Lafrans siksed a Komor. Spor, enn bon nouvel pou Moris, Brandy Perrine, li ti a loner azordi, li finn etabli enn nouvo rekord Afrik a 400 met dan kategori T54 dan Laswis. E deor, lapandemi COVID-19 finn fer preski 3,5 milion de mor dan lemond. Madam, misie, mersi pou latansion. Bienveni dan sa zournal la. Larezion Vale Pito, li dekrete zone rouz depi zordi apremidi, swit a trwa ka ki finn anrezistre yer parmi enn abitant de sa parti de la kapital. High Level Committee lor la COVID-19 finn pran sa desizion la afin aret propagasion koronaviris. E bizin kone ki premie ka infeksion a la COVID-19 dan Vale Pito, li remont a 12 me dernie e ki le 23 me, enn katriem ka finn anrezistre. Bann detay avek Soumera Akbarali. Rezion Vale Pito finn pas an zone rouz. Sa lokalite ki ena 4000 abitan la ti'nn anrezistre enn premie ka kontaminasion le 12 me dernie ek enn katriem ka yer apre enn depistaz. Madam ki ti travay dan sa imeb ki abit a Vale Pito, li, li finn teste pozitif e li, anmemtan ek so bann fami, finn al an karantenn e li, li finn al dan enn sant de tretman. Landrwa ki nou apel Vale Pito, a Port-Louis, e la, le high level finn deside ki nou pou bizin fer landrwa Vale Pito vinn enn zone rouz. Kouma ou rapel ki le 12 me dernie, nou ti gagn enn premie ka a Vale Pito. Sa premie ka Vale Pito la, li ti deza enn dimoun ki ti an kontak avek bann cluster, vedir ti enn caretaker ki travay a JMD Atia. Nou'nn fer enn lapel ki dan Vale Pito, nou ti apel bann dimoun a plizier repriz pou zot finn fer bann tes. E pandan sa lexersis de depistaz la, nou ti fer li le 17 me, kot nou finn gagn 57 dimoun ki'nn vini pou fer tes. Le 20 me, nou finn gagn selman 12 dimoun. E yer, le 23 me, nou finn teste 28 dimoun. Nou'nn fer bann depistaz sible, me la osi, nou pa finn gagn lakantite. Le High Level Committee, vi ki lasitiasion a Vale Pito li pa kler, nou finn desid pou met Vale Pito dan zone rouz. Pou ena sis baraz routie dan lari Magon, lari Sir Edgar Laurent, ant ot, pou ki kapav aplik bann restriksion dan sa parti kapital la. Zonksion rout militer, boulvar Victoria, nou pou desann, nou vinn kot Dokter Hassan Sakir Street, nou ale, nou al ver Diego Garcia Avenue Street, lerla nou desann. Sa se, nou desann dan semin kot Magon Street, savedir Diego Garcia, nou desann, nou zwenn Magon Street, nou zwenn lari Sir Edgar Laurent, e nou desann, apel sa China Street. Kan nou desann China Street, nou vinn lor zonksion Inkerman, e nou sorti lor Inkerman, nou al re-al lor boulvar Victoria Avenue. Depi boulvar Victoria Avenue, nou ale, nou ena kolinn Monneron dan sa kote la. Alor, sa kote la, ena montagn. Nou revinn par isi, nou ena Priest Peak, sa kote la. Sa de kote la, nou ena montagn, e tou sa rezion la ena montagn. Alor, larezion ki konserne, nou pou bizin met bann roadblock dan sa rezion la. Nou pou ena enn roadblock, de, trwa, kat, sink, sis roadblock, e tou sa bann lateral la, nou pou bloke. Alor, dimoun ki pou rant dan sa rezion la, zot pou bizin ena enn permi. Sa osi bann dimoun esansiel, bann distribision, kouma nou dir, ou bann zafer esansiel ki pou rantre sorti. Ena sink zone rouz dan pei, Bonne-Terre, Rivière des Anguilles, Tyack, Camp Diable ek Vale Pito. Dan sa sink landrwa la, pou ena bann mem kondision ki pou aplikab, kot pou ena lapolis pou prezan. E dan tit nou ti pe dir li, pei napa finn anrezistre okenn nouvo ka an sa lindi 24 me, bann 368 test efektie, zot tou negatif, e swit a trwa infeksion lokal anrezistre yer apremidi, notaman dan Arsenal, dan Quatre Bornes ek dan Vale Pito, minister demann a bann abitan Dreamton Park dan Quatre Bornes fer zot depiste ziska ki gagn bann rezilta. Finn demann a bann rezidan blok A de limeb oto-izol zot. Anou ekout minis de Lasante, Dokter Kalesh Jagutpal. Laboratwar Candos finn deza interpret 368 bann tes e ziska prezan tou bann tes negatif. Sa staff minister Lasante la, kouma mo finn dir, li enn lekip de contact tracing, li abit Bon Accueil, li dan so bann tes routinn ki nou finn detekte li pozitif. Yer, nou ti finn raport trwa ka. Dan sa trwa ka la, se enn ka ki nou finn gagne dabor dan COVID Testing Center a lopital Le Nord, a lopital SSRN. Swit a sa, nou finn ariv a Dreamton Park, se enn flat ki trouv a Quatre Bornes, e laba nou finn osi fer tes, parski sa madam ki abit Arsenal, li, li travay a Dreamton Park, li get enn malad, nou fer tes avek sa dimoun ki malad la, li osi finn detekte pozitif, e anmemtan, ena ankor enn madam ki li osi li travay ansam avek sa madam la, li osi li finn detekte pozitif, e li, madam la, li abit a Vale Pito. Nou pe ankor fer, anfet, ki tou bann dimoun ki res dan Dreamton Park, dan blok A, nou pe fer zot tes, koumsa nou kapav kone eski finn gagn enn transmision, parski enn dimoun ki travay dan sa limeb la, li finn teste pozitif. Alor, bann rezilta pou vini ziska tar dan lapremidi oubien ziska demin, enn fwa ki nou finn fer tou bann tes ek tou bann dimoun ki abit dan Dreamton Park, li pou permet nou pran bann desizion si bizin. Anmemtan, mo fer enn lapel a tou bann dimoun ki res dan sa blok la, ki enn fwa zot fer zot tes, zot res dan zot imeb, zot res dan zot apartman e zot gard zot mem izole ziska ki nou gagn bann rezilta. Laposibilite de enn dekonfinnman total pou depann lor levolision de lasitiasion. Deklarasion Dokter Kalesh Jagutpal pandan latrans rezerve a bann kestion de lapres. Bann kestion ti konsern, entre autres, lor kanpagn vaksinasion, lafaz reouvertir ainsi ki bann nouvo ka resanse dan pei. Mantasha Guru donn nou bann detay. Finn aport bann presizion lor bann dimoun ki finn teste pozitif malgre ki zot finn fer vaksin. Bann dimoun ki ziska ler li tre pe le nonb ki finn detekte pozitif swit ki zot fini fer enn doz, me laplipar se enn doz, me seki nou finn trouve osi, kan sa dimoun ki pozitif la, li, li pa finn kontaminn personn. Kan enn dimoun li pe fer so vaksin, enn, seki li pe protez limem, parski sa bann dimoun ki pe fer vaksin la, a okenn form, zot pa finn devlop bann sintom mazer ki fer zot rant dan bann leta kritik, me anmemtan, zot pa finn kontaminn lezot dimoun. A enn kestion lor trwaziem faz dekonfinnman, minis Lasante finn reponn ki tou desizion pou pran apre ki finn get levolision sitiasion. Nou dan enn faz kot nou pe ankor ena bann ka dan lakominote, nou pe ankor gagn bann transmision lokal, anmemtan nou program de vaksinasion li ankour, nou bizin get enn kout, eski vremem, si demin nou kontigne nou bann faz de dekonfinnman, eski sa pa pou al amenn pli boukou de kontaminasion? Mo panse la, se enn kestion ki li demann, ou kone, nou bizin reflesi bien e anmemtan, nou bizin get lasitiasion, larealite ki li ete. Biensir, kan nou pou zwenn avek tou bann stakeholders, avek tou bann diferan manm di High Level Committee, lerla nou pou al deside eski nou pou pas lor enn lot etap ou pa. Dokter Kailesh Jagutpal finn reiter so lapel pou enn respe strik bann zes baryer ek protokol saniter an viger dan pei. Premie Minis finn fer enn lansman de kanpagn de sansibilizasion, kot lanfaz se ankor enn fwa kouma sakenn li protez limem. Lanfaz se ki pa kot viris la prezan, me lanfaz se ki manier nou, nou pran, nou protez noumem pou ki nou, nou pa infekte noumem, ek deziem, kan nou infekte sa enn kout la, si nou pa fer bann zes baryer, nou pou al infekte lezot dimoun. DCP Jhugroo finn rapele ki lapolis pe kontrol sitiasion e ki pou pran bann sanksion sever pou non-respe bann reg saniter. Vol MK239, premie vol de rapatriman depi lil de La Réunion, finn ariv dan Moris an sa lindi apremidi a 17 er e a so bor, 54 pasaze, donk 95 poursan de bann Morisien ki finn res bloke dan La Réunion depi konfinnman mars dernie, zot finn arive e zot finn transport bann pasaze dan karantenn a zot larive. Nou koz sa don materyel medikal de la Commission de l'Océan Indien ki viz a ranfors bann kapasite nasional repons fas a la COVID-19. Li konpoze de enn ekipman de pwint pou la priz an sarz de bann ka grav, ki enn laparey sirkilasion sanginn extrakorporel. David Rajkumar donn nou bann detay. Sa don de materyel medikal la de Commission de l'Océan Indien viz a rehos bann kapasite nasional de repons fas a COVID-19. Sa don la konpoze notaman d'enn ekipman de pwint pou priz an sarz de bann ka grav de COVID-19, swa enn laparey de sirkilasion sanginn extrakorporel. Nous avons la première ECMO, qui est un appareil qui permet donc d'oxygéner le sang en dehors du corps, qui n'existait pas jusqu'à présent à Maurice et qui est une arme extrêmement importante pour sauver des vies, notamment de patients qui ont des problèmes respiratoires, des infections pulmonaires. Donc symboliquement, cette ECMO, elle fait monter d'un cran les capacités des réanimations mauriciennes. Sa bann ekipman medikal la pou instale dan sant de tretman de lopital ENT. Depi avril 2020, la COI finn fer don a Moris de bann ekipman medikal a oter de plis ki 35 milion roupi. C'est vraiment un des principes de la COI qui est consacré ici, c'est le principe de solidarité entre les États. Et j'espère, et je le sais, que ce matériel sera utilisé de façon efficace par les services de santé de la République de Maurice. Enn COI ki finn vinn enn partner pou nou e nou travay an kolaborasion, sirtou dan set sitiasion de pandemi. Nou espere ki kolaborasion ki ena ant le minister e la COI, sirtou dan enn kontex rezional, li kontigne dan lavenir. Bann don de bann lezot ekipman medikal, li previ pou biento par la COI, ki pou fer an kolaborasion avek so bann partner, AFD, lanbasad de Linion Eropeenn ek lanbasad Lafrans dan Moris. E bann zenes finn osi amenn zot let a konbat COVID-19, finn ena enn konba ki pou tou dimoun e azordi bann zenn ki angaze dan Minister de la Jeunesse et des Sports finn organiz enn kanpagn de prevansion dan bann lari lakapital. Candy Mangra donn nou bann detay. Bann zenn angaze opre Minister Lotonomizasion des Jeunes et des Sports et des Loisirs finn zwenn zot dan konba fas a koronavirus. Dan leri de lakapital, zot finn ofer bann mask, distribie bann deplian informatif pou mie konn danze COVID-19. Nou pe sansibiliz bann dimoun pou le port du masque ek met zot sanitizer e gard zot distans, parski nou tou ansam, nou pe anvi bat le virus. Bann zenn finn answit diriz zot ver lotel di gouvernman avek bann pankart, enn aksion ki pou amne a repete dan bann lezot rezion de lil. Nou koz zidisier aster la. Dan Lakour Siprem, gramatin, Paul Bérenger, Rajesh Bhagwan, depite MMM, ek Arvin Boolell, depite Parti Travayis, finn retir zot plint respektiv kont Speaker de Lasanble Nasional ek Premie Minis, plint ki ti konteste zot sispansion depi Parlman ziska lafin de la prezant sesion parlmanter. Se seki zot bann avoka respektif finn dir a ziz Ashraf Caunhye. Met Veda Baloomoody, ki ti paret pou Paul Bérenger ek Rajesh Bhagwan, finn inform lakour ki apre lamosion Premie Minis Pravind Jugnauth mardi dernie dan Parlman pou la leve de la sispansion de trwa depite, so bann klian finn retir zot plint. Met Rajesh Hurnutt, ki ti reprezant Arvin Boolell, finn egalman fer referans a la deklarasion Premie Minis e finn presize ki sa kes la na pli tenir e mardi dernie, Premie Minis ti prezant enn mosion pou sa leve de sa sispansion la a konte de la semenn de la prosenn seans, apre selwi de demin, pou permet a bann depite partisip a la prezantasion bidze e a bann deba bidzeter. E Deputy Speaker de Lasanble Nasional, Zahid Nazurally, finn konsign enn precautionary measure kont laktivis Bruno Laurette an sa lindi matin dan kazern santral. Selon Zahid Nazurally, Bruno Laurette ti aleg lor so paz Facebook ki Deputy Speaker ti partisip a enn parti bwar dan Flic en Flac. Zahid Nazurally refit sa bann alegasion la e li finn afirme ki sa bann propo la li fos ek difamatwar a so legar e ki sa port prezidis a so repitasion. Bizin kone ki dan enn lot post lor Facebook, Bruno Laurette afirme ki li pa ti pe fer alizion a Deputy Speaker, me a enn lot dimoun. Depite travayis Ehsan Juman ek aktivis Bruno Laurette finn konvoke dan kazern santral an sa lindi. Sa fer swit a lanket lor le rasanbleman pro-palestinien ki ti fer dimans 16 me dernie. Bann avoka de sa de zom la finn demann ena enn rankont avek le komiser de polis, Kemraj Servansing, avan ki zot klian partisip a lanket. Lapolis napa finn obzekte a sa demann la. Bizin kone ki a se zour, ena 10 lezot dimoun ki finn konvoke dan le kad de sa lanket la, e selon lapolis, napa finn ena lezot konvokasion. Nou al dan Rivier Nwar aster la dan sa zournal la, kot ena bann travo de drin dan sa distrik la ki finn preske termine. 95 poursan de konstriksion finn deza konplete. Larezion de Lwest, li ena souvan bann akimilasion delo, sirtou pandan bann period gro lapli. Pou ena bann lezot proze similer ki aktielman ankour dan bann rezion a risk, kouma Pon de Saint-Denis dan Chamarel, Morcellement Chazal dan Flic en Flac. Bann detay dan reportaz Oulvashi Bikari Bunjon e Kriya Rambujon. Dan distrik Rivier Nwar, bann travo de konstriksion de bann drin finn konplete a 95 poursan. Sa proze la finn inisie diran lane finansier 2020-2021. Selon Konsey de distrik de Rivier Nwar, sa proze la li pou soulaz bann abitan pandan bann gro lapli. La, nou ena plizier drin ki finn preske fini akonpli, a Splendid View a Albion, Morcellement La Flèche a La Gaulette, Astrolabe a Albion. Be, tousala, se bann proze ki li preske abouti konpletman. Bann resan zavers ki finn gagne, ki zot santi zot soulaze par rapor avek sa bann drin la. Bann lezot proze aktielman ankour ek li konsern bann landrwa a risk, kouma Pon Saint-Denis a Chamarel, Morcellement Chazal a Flic en Flac ou ankor Coteau Raffin a La Gaulette. Finn ena 35em Konsey de Minis de la COI, Komision de Losean Indien, ki finn fer zedi 20 me par viziokonferans akoz pandemi. Finn ena enn reynion de haute importance. Selon linportans de la komision, se Lafrans ki ranplas Komor ek pou asir laprezidans pandan enn an, e Moris finn propoz a lakomision enn plan relans ekonomik rezional. Dan larezion, lapandemi Covid-19 finn fer preski 3,5 milion de mor dan lemond depi lafin desam 2019, selon enn bilan etabli par bann sours ofisiel. Lind finn depase par le nomb de mor. Zapon pe akseler so kanpagn de vaksinasion alor ki Lamerik anrezistre pli feb to infeksion an 24 er e enn nouvo varyan finn dekouver dan Grann Bretagn. Spor avek sa bonn nouvel, nou konpatriot Brandy Perrine, li a loner, li finn etabli enn nouvo rekor d'Afrik an 400 met dan kategori T54 dan Laswis. Nou koz aster la meteo avek nouvel letan. Ase for antisiklonn o sidwes de Maskaregn pe okazionn enn kouran-der modere lor nou rezion ek bann niaz dan bann alize pe inflians letan lokal. Previzion pou prosenn 24 er, period niaz a les, o sid e lor plato santral dan lasware e pandan lanwit avek bann onde pasazer, mi kouver ayer avek bann onde. Latanperatir minimal pe varye ant 16 ek 18 degre lor oter ek 20 ek 22 degre lor bann rezion lakot. Lesiel pou mi kouver demin, li pe vinn niaze par moman avek bann onde, sirtou a les, o sid ek lor plato santral. Tanperatir maksimal pe varye ant 23 ek 25 degre lor terin elve ek 27 ek 29 degre lor litoral. Divan sid-es, 20 kilomet par er an mwayenn. Lamer pou for odela bann resif avek de oul di sid-es de 2 met 50 ek 3 met sorti an ot mer. Zot dekonseye. Mare pou ot 23 er 35 ek demin 12 er 24, mare pou bas 17 er 37 ek demin 6 er 18. Soley pou leve demin 6 er 36, kouser soley demin 17 er 38. Sa zournal an fini isi. Mersi pou latansion. Pas enn bonn sware. Lor bann senn MBC, madam, misie, orevwar.